Wari CHAPHUNA Mayambu Taramna ookchari. Hauzik lobirasi thadoi waheng bangi wari WASHAK tara suba tangka. Angakpagi matawni. Mangda pau adugumba saktam kaya mangda pau urudaba posak kaya ay ki imang bagsida tawrakpasidadi ay tumina laythokpa ngamde. Tasengnamak abemgi thawai mangkrabra natraga kamdawkrabagi ay khangdre. Hingnabagi lanfamda uidaba kaya namthak kaya amasung sasinaba kaya ama yauri. Adubo aidi yamnamak lankide soikide poloi asidadi wakalda bhap tarai. Madudi kanagumba amada thamoi sengna piba khudoldi lemnamak mangde. Kauthoklaba tawrurasu aina matam ama mangonda pikiba nungsi wasaktuna maram oiraga ngasidi iral chauna leiba mi ama haibado magi mafamda oirabani. Ai wakalsi nena hek tabagum tawi. Adubo athengba ahingsida kuina leithokpadi yadabanina ai yumlomda hannanaba tawre. Suklabasu mamlabasu ai hana mamangda lakuraba mafam oibana khara makhaidi khangi lambise. Asum tapna thoklakpana phanayamdi thoklakle. Adubo ichingda chingnaba haibadudi oiri. Nakyeta hauriba upal kaya sigi usawasasi aingonda onsinduna yengak iboi khali. Machi uriba mongsong kaya sisu aingonda muna yenglakpadongna tawi. Ai kiraba sukina yum yauda yade khanduna soktharaba haksangsina lakribani. Adubo khara lakba horakpada lamangnare aina hana chatkiba lambido oidre. Hana chatpagi mawongduga hairadi ngasaina chingkhong yopam thoklabani. Adubo yauba koba naide. Aduga tungsidasu kanagumba amana inarakpadongna tawi. Onthoktuna yengbadadi kanamatasu hek ude. Janing taruraba wakalsi amuk nahonana pakhatpa phaurakle. Mongsong khuding lengba otpagi makolni aina taribase khanghaude. Ngasai ukiba adugumna sekpi macha kayana aigi kokthak lalaga paiba haurakhi. Hanagumna nong sumangsinba hauраktuna henna mamsilai. Khutta pairiba makhet asi khetuna ai lai. Adubo loisilai. Aroibagi makhetsi khetuba matamdadi abemgi tamthirba thawaidu mamai mamit karum tawduna imang maktada leptuna lerami. Aina khangboi lakboi maning halaga songthoi. Aduga tusinduna tai. Handakti maisu amata yautre. Madudagi ai phuk haugatlaga sirabasu changlabasu chang khanduna chelai. Kabak uriba amamba laksida chelakpada usawasa napi singbin isa pumba khele. I thokpasu yaure. Adubo nik lauba khonjalda maikai kadum dainu khangdana aigi thawaisi pendri. Nangbu puraga ai chatkani asumna hairi. Matau adudadi khangle. Aisu abemgi thawai adumak mangdri haiba. Aisu upai leitraduna pendana makhol thokna lawi. Karino nangna pamlibase lao aigi thawai sisu. Adubo aina tasengnamak landabu oiramadi nangi thawai sisu sarga yoba ngamdana leini. Wahisi tabada abemgi thawaidu nganglaga paithorai. Hanagi matawgum aina maina thakrabasu karimata tawdabadawna aigi mai yamna nakna paisilai. Aduga akibagi sakpamda lausilai. Isa soktanaba aisu khutsina inthoknaba lamloi. Adubo ahangba malangda haibagumna karimata tawba ngamdre aina. Manadi aigi hakchangsi irai laina pairai. Aigi pambom animakta paiduna mathaklomda tapna paikhatle. Aigi khongsi laibakta tadre. Masam mana aduna phara hairaduna aingonda chadobagi mamitu yengduna lei. Mahakna paisilakliba khutsa asisu khujinna kanna paisilakpada I phauthole. Ai namanbana khangba ngamlaktre. Aroiba oina amuktang aina nanthoknanabu honai. Adubo upai leitre. Musin muraba mamit aduna aingonda khana yenglaklaga kai mayada hena sangna tumlaba mayaduna aigi ngaksamda chiglei. Maduda upai leitraba ai amuktang kanna lauramlaga gyan simangle. Adubo ngaihak leiraga ai gyan amuk tare. Matamsidadi
kanamta inakta leramdre ngaksham sisu kanna lengba yadre isu tapna thokli khut namana thoktanaba namsinduna thamli loiba naide mahaki lila aibu sarak tambagi mawongda tawri amukasu akoiba sida ngarang ngangduna koipai pairamlaga imangda amuba machuda sat leblai aduga nokphet tawri aduga abem nari taibang mi oidingidasu aibu otpa yaba otlaga thawai atama asibusu nakhoina otpa lepte ha aina wai makha tadringai mikup phadana khangpai paisalai aduga ngaksam sida metlaga makhol ani ahum thokna nupa manbagi khonjalda yamna sauna harai aigi nungsibadi kanamtagi oiba yaroi aiga lengdana adum laiminagani lauro nangna pamliba aigi thawaise ai khangba ngamdre ai upai leimandabana sirasu yare khalakle asuk yamna wana hingadabai saruk sirabasu kaidre khalakle adubu masimaksu mahakna tawde hena nganglibadi mahaki maithongdu iching chingnabagi mawong ama urai mamai mamit koilei leiduna akoibada yengi aigi ngaksamsu thadoraktuna maning handokre aduga akoibasida koilei leiraga yengi matang asida yamna thajadaba mawongda abemgi thawaidu kanano mana paisilakpagum lengba yadana chap yongna leptuna lei aduga maya adu araiba makai higatuna laurai aidi ingakakle tawriba mawongse ngayak leiraga makhut ani makhong animak ukhong amada punna kisinduna thamkre karigumba amata ubadi nate kanana tawribano su khangde adubo thawai adu yamna wana chakna khangba horakle tawriba kaya asisu aigi hek imangda hawriba u kaya asigi maraktani nakongna taba ngamoidab akiba khonjalda ngarang nganglaga mana wana lauribadi akibagi masakni akoibada leiriba usek singsu makoldai paithori arapada hui lamhui kayana khongbusu horai aduga thawai aduna naptuna makhong makhut phajinduna thamliba ukhong adugi marumdagi khutsa yamna sangba amana tapna mabuk lomda konsilai aduga mamai adu tapna leithorai masaktusu kari matati ude mamsu mambaga masam manasu thadaba oibaga tapna ujau adudagi masa pomba leithorai aduga abemgi mamang maktada lepi machi kari mata lengdaba makai ngaihak munna yenglaga abemgi makhut nama aduda kanna paisili abemsu kanna lauduna khangli kanna paisilambadagi khangsing chingbada makhut adu tatkre abemsu yamna wana kaptuna khangli lemhoriba makhut nama asisu chap manana thadatkre aduga makhong ani maktusu yamna thuna segaiduna thadali ahingba mi amagumna tawriba mongsi ai yengba ngamdre kaina thangda tapna masa pombadu konsinkre aduga amuktang kanna lauramlaga machet tana pokhaiduna mangkre adubu aidi ingakna yengduna lehori tapna hugatuna akoiba sida ai yengduna lei ngayak leiraga mamsilamba atia ngan thorakle akoibada taramba hui singi makolsu takidre hana gumna ichik chikpa umang oikre adubo mathak lomda yengkhatlubada arangba maingal ama paiduna leiramki tapna mangal adu chawthoraktuna mi amagi sawong saban onthorakle arangba mangal adugi maraktagi onthorakliba mi asi atai kanasu oiramdre aiki nupi thoi aduni momo noktuna wahai machet ama phawa hairamdana tapna mangal adu mangkre aisu mataudu yengningai karigumba wahi ama phau haiba ngamhodana leihore miluda pirang sinthana aroiba mikup phau phajana leiminaba phanghodraba aigi nupigi thawaina mapuroiba aibu nokmi tauna awaba kaya sidai ngakthok pirambase khallubada ai thamoi machet tana kaire itha thajadana ikhang khangodana handak aigi punsida piriba awaba kaya si ai puba ngamdre
ingna chikna leiramba aigi punsida aigi nupina kadai taibang mangphaunaba ngamkhidraba ichaduna kadai aigi maruptuna kadomda aigi ima babana kamdongna leliba wahang mayamsing asina aingonda toina otlari adubo wakal sidadi khalai fattaba haisi fattabani fattabana phatlo yauna phatrabadi mahu pui sirabasu maruna yurami phana haidunasu pukningdadi chingnaba pokri thamoi sengna haikiba wadi ninduna lei thamoi yauna haikiba paudamdi wasaktagi su hena maru oi wakal kaya sing asi khalla khalladuna ai hausikti I nai tairaba isasi yamna wana chingdudagi kumtharakle ahing nongyai matung oirabanina pumchik chikre jiba panba amatagi makhol su takidre tariba haibabu aina chatiba una wana maraki makhol sikhaktani tapna tapna leiramba usawa sadu sam samduna kumtharakbana ai hausikti chingkhong yore khallubada bukning sinung sirai adubo thokriba thodok mayamsi khallubada ai ching asida onthokduna yengi wakal sida khali he tamthiraba thawai suklaba chingsang nangi umang nangnani ko ai wo haliba nangnani ko ai sokhalise ngasidagidi nang ai punsi chuppagi khainarasiko adubo chingdol aduda horiba upambi kaya adudi atiyaga samnaba matau oibana mamlabasu mamna khara kharadi ori marak adudasu ujau amada mai macha ama thanbadu urai hais karino asuk umangsigi chingdol sida kanano amu mai thandun leiribasina kanabu oribano adubo ngalamba mai adu mutkre aduga nupi amagi teng tha nawoi khonjelda yamna kanna laurai amukta hais karino hausikido kanano asi haiduna ai amuk umangsida siensinduna yengi khalli adubo thangnaba wakalda mafamsi ai changbu yadre changbu matamda aingonda hena awaba tagani aigi punsi mangduna toklani khalai mai onsinduna chensinge tawramba ai wakal ole aduga taibang mi awa ana tabu oiramlabasu aibo ngakpiyu ko haina thamoi sida khallaga ai hanna yenglam dabida halakle tapna tapna lakpana ai yum yoksilakle matamdu nongan ga dore ahallaman angang nawa singna walking gi tholakpado thengnare adubo aidi ngaksam sida khut namana thokliba isi menchinduna wana yumdabu yauradi khanna lakle amam marakka oibanina kanano karino karimata unabadi natte yumgi thongal hek jangbaga isasi nena tabagum khalle adubo amamba maraksida laikai gi mi machi phamdun leirambadu ai ore mangolda mai amabudi thale ai changakpa ubada imadu chentorai ibungo nangbu kadaida leirubuge imausibu karima tongno tawribasibu aibo asi haiduna aingonda konduna kaple adubo aigi phibamsi ubadagi laikai ahal naha kharana aibu asoko phananaba samduna imunglomda pusile mangkol hek kakhatpada phi angowna kuptuna thamliba aigi nupigi hakchangdu urubada ai makol thona kapi makhoibu inthoktuna aigi nupigi manakta changduna tengthajai thoi nangdi aina kanmu ngamautre ko nang aibudi ngakpiu ko wahi sing asi haina aigi asoko phananaba imungda aibo namduna pusile asumna aigi punsisi awa anatana thanba haibado oirurubu matung haujikti ai haukiba kayasi kaukthoktuna anaubu punsi mahingda hinglage khana ishwarbu chetna ningjare